Hini along dak ketok do. State government le law selam tame, central government le law selam tame, labangso a-law ke Council Sixth Schedule area ke, laso a-law ke larchek nangji. Sixth Schedule area, Sixth Schedule ajakong phalang hohe, kaphalang hohe det aphan, arong abang larchek nangji, langsi Sixth Schedule arlo kam klem longji. Pu ladak aningpi krehini pensi lam-o. Seta itum council atum la kaselam le det. Lapu amat labang kipu ateng dengdet. Dengdet pen pilo eplan non peon ta epon longle. Bang peon amen bang vai nanglo, ha Dispur abang ke. Ilitum anta application ta ha Dispur si pidam nang, non ke council along kali. Council along kali, council le yak ko beda lo tadi. Hei, lo alam ke, hei lo, aron alam ke. Itum inglong aso ke aron alam, la non, aron alam chinine ko abang kali. Modern law abang chinine, non adhunik ahut a-law abang chinine. Lapu ke, dak amat ta ketok do laso alam ke. Chinine nangkok. Itum chinine pik pilu ta kalilo. Chinine nangkok. Dia mau nangkok. Athema itum methang aron do. Ya. Itum methang aron ke itum chinine ke di. Karbi atum ta. Kachinine atum jodi, seta, ka non ke kachinine atum si ke-ong pupo. Redun bihe kapu ke, chethan re apot, hem nangthan re apot, itum chini he. Di? Chini. La non ke chinine-olo. Lasi, itum modern law, adhunik law abang ke chinine, lake baru chininelo. Seta itum methang aron abang ke chinine, aphrang. Seta ladak abang ke emethang aron si ke-en nangji pusi ketok, amat lata emethang aron ta itum ke-en pusi de. 1953 aningkan. 1953 aningkan. Ladak a-law kepass lo pilo. Itum customary law pulote, itum Arleng Kethi atum ta kamatha. Customary law pulote piso kehang penan kedo laso alam pusi kamatha. La kali. La an, la ta lo. Kita lagi langsung la lagi. Customary law pulote longle patta kachipi kosonlo. Longle patta kachipi aron. Lata customary law. Itum methang aron. Itum methang aron lo aphan ta. Amat itum kopilo itum. Itum kopilo itum. Itum methang aron ke-en-edet amat. 1953 aningkan, ilitum a-council pen la Assam Land Revenue Regulation pu 1966 aningkan kaselam aron endunrong. 1966 aningkan kaselam Assam Land Revenue pu endunrong. Amat laso a-law, laso a-law lo pejorun ko, amat itum amethang aron abang ke chevarpit. Dak abang amethang aron si endun pusi kipu. Amat itum abang ke en-edet. Amat itum patta ta, longle patta. Longle patta ta, patta dunbomlo non anta. Patta pu kali, abinong ke itum ke ramhok pusi kipu. Karbi a-patta aphan ke itum aram kehok. Patta pu ke kehok pu ke di. Patta nahi dunga pu he. Laso mene nephan patta nangpikut pu he. Patta pumayang ke hok pu ho. Patta nahi dunga. Nangpipedet. Hindi itum ke pu. Mane nephan ne hok ik. Lasi itum ke, kehok aron abang ke lake emethang si keselam nangji apot. Non nelitum si selamlo APHLC atum. APHLC atum selamlo, selamlo seta kapulo yo. Netum ke election ke hai kali, amat la kachethang longledetlo laso aron abang. Netum kachethang longledetlo. Lasi along along CC committee atum aphan netum pulo lake lo. Nangtum. Council le nangtum aphan patta nangpipe sita, nangtum rong asar atum ke amekar atum aphan ke patta pi-un ke ante. Karbi arong do ma ave rong asar atum. Di, itum ta patta pi-un ke di, nangramlo puji ke di, Hanse hem aramlo, Terang hem aramlo puji ke di, lahelo patta kipi-un ke di. Muthe itum abang ke, elam pen si puchot. Elam pen puchot lo, aphrang hone ketok sini ke dia mati, elam pen puchot lo. Non ke ante rong asar atum tokjek non. Komat non atum mana puchot lo. Lasi nelitum apor lo selam dia tu. Nangtum tokjek na kipijek non. Kakipipe laso alam abang lamso kali. Nanglitum alongle, komantu lone, government atum acquire acquisition di, pu thekthe. Government atum acquisition mane government atum endet di, nanglitum alongle. Konat lone ke-en di ilitum pu thekthe. Hala ke-en ho, ante itum kagos paklang thekthe lake nelongle. Non nanglitum CEM revenue along kedam seta nanglitum aphan patta nangpipe ke di. File kabui hok ke di, ningkan arjon arjon ta. Mondol atum ya lake nanglongle, nanglongle kali pu ke nangpuchokji. Lake sorkari alongle ke pusi bang nangpuchokji. Athema Karbi arong ke, itum aman nangpipedetlo ke di. Karbi arong, Karbi arong ateng pen, rong asar atum servan ke atum longle kacherong arong ta Karbi atum le aman kipipedetlo ke di. Aman kepipe pen jo Karbi atum le pipe apot. Hala Mondol atum ta Karbi atum hala atum ta aman kipipedetlo Karbi arong ke. Lapen ARO atum, ASO atum, SO atum ta, EM revenue atum ta, CEM ta aman kipipedetlo Karbi arong aphan ke. Muthor ko matro cholong bom nangji wan. Lasi ilitum ke CEM kecho pusi kaita pu. Alangli CEM kecho un ho pusi ilitum puji. Alangli EM kecho un ho pusi puji ilitum ke. Keklem un ho pusi ilitum ke. Kecho ke adjustment account of it. Kaita, ne ta chodunlo, puji. Ante ta haladak klemdunlo pupe. Non mata. Election lo ne ta haladak polling agent chodunlo, pupujo. Ante ne polling agent ko pia han lo mati ke chinine. Kapechoji ta. Itum lam ta itum ke ningje thekthe lo. Seta bang kang le, kethe ke ninghok ta keklem aphan ke kecho pupe. Assamese atum ta pupe. Lata Assamese atum ta. তেওঁ মুখ্যমন্ত্ৰী কাৰ্যকালত pusi puji. Karjokalot. Kam keklem un ahut. Karjo ke kam lo. Kal ke ahut lo. Karjokalot. তেওঁ ঠিক মুখ্যমন্ত্ৰীৰ কাৰ্যকালত, তেওঁ মুখ্যমন্ত্ৰী ঠাই থাকোঁতে, di, seta itum ke pude, Karbi atum ke. Kecho un ahut pude, kecho mang ke. Lasi, non ke, rong asar atum, laso arong ke rong-et nangji pusi, ne abatai batai lo ke magi pu, nangtum ta rong-et lo rokong, ke rong lone, ke rong re lone, matha krang lone, ke lone. Lasi, lahei hui pi akam doli, non nelitum, theklonglo, non hala four lane lo. Four lane lo. Ko-an adang ke. Karbi atum alongle. Karbi arong ateng pen alanglitum aram lo. Patta long-et lo. Rong asar pen. Seta non ke bang ke four lane along ke bang ke rong asar aphan ta arju damde. Athema Assam Land Revenue Regulation ke rong asar aphan arju damde, ne pala madak tokte. Ahok lo rong asar aphan arju damde gaonbura aphan. Athema gaonbura helo revenue officer, grassroot level revenue officer gaonbura helo.